แล้วนาเจเนี่ยอื้อยังว่าหรือจะเนี่ยหาไปตัวเจอื้อเดียสอบแล้วนะไม่จะอาชินไปนาเจโยเซทักเกิดเตะตัวคนเนี่ยอื้อล่องเจดอนจอนะชิงกัดตัวตัวเจล่องเจอื้อยังว่าจันจอนะดอจะยังว่าจอเร้าจอต่อมาเตะนะตัวยอดท่าเชียร์นะเจตัวจอของจอลงเทตัวนอมันตัวใจที่มัวเงียสนะมันตัวใจจะอยู่ชั่วเงียจะอยู่ต่อจอดอยู่ที่ต่อเร้านอวิธีที่ตัวใช้อ่ะพักกันหรอเพื่อนที่ได้จีบุรีรอดเท่าหรอใช่จีบุรีเว้ยจะจะรอดเลยจะกัดเท่าจะกัดเท่าปีนั้นเนี่ยขอฟ้านะเนี่ยช่วยขออาคมกันนะเจี๊ยงว่าขออาคมกันจะรอดจะรอดเนี่ยปีนั้นตอกก็รอดจะได้ชอบกันซ้อนนะรอดที่มันจุดๆตาเนี่ยจะเขียนนะจอดต่อจะเขียนนะเนี่ยนั่นเราจะได้ก็จะยักเขียนนะกูที่อ่ะนี่กูที่จะจอดต่อเจนุปว่าอีที่ว่ามั่วอีที่ว่ามั่วต้นนอมัวเดี๋ยวมึงกันจัวจะที่ว่ามั่วโอชุนกันโอ้ต่อสองก็จะดอยู่อีดอเกยอยู่ดอยังไงมั่วชวนนอมาขอให้ยูสุดเขาสองมาที่เช้าอามาที่เช้ายักเกยชื่อยี่ยงเกิดแล้วมาไต่ในยงเกิดนะเออมาขอนะช่วยก้าอาศิไปน้องนะก้าอาศิไปน้องจะยิ่งมาเจอเจ้าไปกอดปุ๊บไปจะอาอ๋อได้เหรอขอนะไปช่วยลีอ๋อเกาะแม่นะเกาะจีเมนต์นะที่ตีไปก็จะอาไปก็ที่ชาตินาจะเลยมุ่ยดูห้องหน้าที่รถเชื่อได้จนนอนติดต่อกับฮันดอนเชียนนะจุดนี้มุ่ยจะอีคอกลองมันก่อนใช่เจอโอชิไลเลยโอโตยาไปต่อไปใช่จันนะแล้วว่าถ้าจันนะสิเจอยาอื้อตัวนี้นะสิเจอขอร้องนอจะยิงจิตตัวเลยนะจิตตามเยอะติดตั้งลาเลยอยู่จอดเตายิงตัวนอยนอชิตายนั่นจันนะจะออนเลงตัวนอตัวนี้สิเจอตัวนอชิตายจันนะเลยสวยจะชั่วตัวจ่าไปยองชิเกนยอมไหมตาอ่ะชิบุตต์ต่อจิโกโยชิตาชิบุกะไฮที่ไม่ชอบก็ต่อจิเจอหน่อยชอบก็ต่อหน่อยย้อนหนึ่งในการเช็คสินะนุ่งเจอีตอนนอนของเจ้าจะเคลียร์นะเจ้านะจะเคลียร์นะเจการเช็คสินะนุ่งเจอีการเช็คนอนสิเจ้านอนที่กูฟักเกอร์จะหันตอนเราเกินนะที่นั่นนะท่านออกมาแล้วไม่ได้พอใจตรงส่วนไหนของนายจะจับชิตาชื่อคนจัดชิตาลุชิตาที่เขาจัดชิตาลุเจเจนอยู่ที่ตัวอยู่ใกล้อยู่อ๋อชาตินาเจช่วยเขาอาศัยนะตอนนั้นได้เกิดที่อ๋อชาตินาเชียร์ตัวชื่อนาฬิกาในมูลนิธิเด็กคนเชียร์ก็เมย์เขาเนี่ยเราจะตีดาก็เมย์นะนั่นน่ะชุดดาเกินเดี๋ยวเราเป็นเราอยู่จัดตัวเราเขาเนี่ยเจไอตัวน้อยเจอยู่มั่วฉากดูลู่อยู่ใกล้อยู่อ๋อเราจะอุจตัวเราเลยอุ้ยเราเจอเราชู้จะเจอจิตตาป้องจิตตาลงเราท่านเราจะอยู่เมื่ออยู่ใกล้อยู่อ่อนตรงนั้นจะจิตตาป้องเนี่ยโอ้ตัวสาวเนาะเจออยู่ตัวเมื่อเตะเราจะเราจะป้องจะลงอยู่เจออยู่ชู้ตัวก่อว่าที่จะป้องอยู่รู้อยู่เตะเนี่ยอยู่ต้นเตี้ยแล้วนะจริงเหรอตัวเราหนุนตาโอ้เราไม่หมดจุดน่าเห็นเราอ่ะไม่หมดจุดน่าเราอ่ะตรงนั้นก็เดี๋ยวจะอ่านว่ามันจะนั่นมันใช่จอร์ดตัวรองเหงาจะนั่นมันจะจอร์ดทำบอกมันใช่ต้องนั่นเหงาจะนั่นมันอีหลวงมันอีหลวงจะต่อจอร์ดทำบอกอ่ะอีหลวงน่ะแต่สิเราทำบอกช่วยกายในจอร์ดต้องช่วยตัวซึ่งอ๋อคุณตาทำพิธีเจ้าก็ต้องสิค่ะน้องตากมันยังมั้งนี่เด็กก็ใส่ชุดทันจ้าก็เจ๊ใส่แล้วตัวจังบุญน้องตัวยุ่งเราไม่ใช่ตัวน้อยเดี๋ยวนี้หล่อเลยพี่น้าเจ๊กู
มชาตนาอตรดูเลยขนาดใหญ่แต่ว่าอ้วนเลยรู้ว่าขอกดเอานอนะรู้ว่ารู้ป่าจุกกว่ายังไม่สิ่งจะยกรู้ป่าจุกกว่านั่นแหละอุ้ยแต่ประเทศล่อวอร์ดชนะเจรู้ป่าเนี่ยแต่หนอนแหละเดี๋ยวจะอีกมันจะเข้าเนี่ยจะเราวอร์ดชนะนั่นแหละจะเข้าเราสวยไปไปจะเราชอบชนะชอบจะไปกดนะเดี๋ยวช่วยอินโดนะเราจะเป็นอ่ะจะเต้าสุขนะเขาจะเต้าเกิดเถอะนะไฟฟ้าจะอีมุตินอดอตานะจีกุรุงย่อนะถ้าอุจิตาตุมุตินอดูไฟเกิดที่ต้นเจ้ากุจิตาย่อนที่ต้นโซจะจวดตานะดอดูก็เนี่ยจ้าตีพยาร้าวจิงจ้าตีจ้าขอดีนะก็ขับฟันเจ้าฮ่าฮ่าย้อนเลยเออตัดที่น้องมูต่อมันนี่นุ่งมันเร็วมันยังมาเยอะต่อช่วงนอตเทระย้อนนุ่งปวดมาเยอะจอดหรือจอดก็ต้อนจีเต็นตูน้องที่นุ่งนอไปจอดมาสัดเชี่ยมาเยอะต่อก็ต้อนมันนอเชี่ยละก็ตัวที่นั่นมาก็จริงจีนะจะนี่จะตีไม่ยืนนะแต่จะตัวว่าเที่ยวตัวนั้นฉากุเกินใช่ไหมฉากุตาเนี่ยจะนั่นก็ปอรอบปอกันสิจะนั่นรอบปอนะอย่าชิจวนมาโยวะเห็นคนเดียวตั้งสิจะนั่นที่ยังไงมดยังรอมดจวดตัวตายตัวตาได้ชิ้นยวดเถอะชิ้นก็เราล้อแล้วเอาอย่างก็ตัวเราอย่างก็ตัวเท่เราเจี๋ยยิ้มมุ่งเนื้อหลุมหลูใช่แต่ชิ้นมันตัวเจี๋ยสุดโต๊ะพยานตรงเราเจี๋ยมันเคยยังมันตาเต้ให้ปวดมันเกาเกี้ยสินะโอ้ทีนอเนี่ยเราจะได้ชอบมาจากกัวเลียทีนอชาจุกเกยอยู่ที่ฉันมาเจี๋ยไม่จีเขาป้าคุณใจเปล่าคุณใจกล้าไปเมย์ปัวคนทุบปัวติดนอโลเจ้าคนใดนอเลยฉันรู้กูที่เจ๊ใช่ไหมดิจีหันใจเพลินนะจะอ่านนะเจ๊ดูหนูคนละล้อนะแต่อ่านหน้าตาเจ๊เจ๋งอ่านลำลายนะก็จีเอาจีทันใจตัวโตเลยจีน่ากลัวนั่นยามันจีฉันน่าเสียมันไม่ไปเจ๊นายอยากเลี้ยงตัวสัตว์ได้หมดจะหาแล้วเจอเขาเนี่ยเจ้าหัวเราเนาะก็จะเจ้าเจ้ากูมาเสียปุ๊บสังเกตก็เอาของฉันจากบ้านเอาลงทุนโอ้ยแม่ถึงสาวซะหรอไม่รู้จ้ะฮะไม่รู้จ้ะวันนี้เงียบสาวมากกว่าตอนแต่เขาตอนชมไรอย่างนั้นเลยแม่หมามันจะลีนอไว้แก้เจ็บมันมีเจ๊เจ้าจ้ะมาตลอดสดๆเลยอ่ะว่ากูชอบถักคือเต้นลองเจจะก็จะเข้าจุดจุดต่อสิทธิ์แล้วเชียร์ย้อนใจ
Bắt cái anh này, anh rong anh đu xí lo giờ thì à bây giờ đu nè. Mà như được ông ngoài chợ không? Sao nó giờ tê giống như tao mua sách từ nào? Đu giờ tê là tao uống tao lo. Thằng nào đó cả chả thâu ô bắt thông ngoài chả được tú này, có thắt chu hào á, có chu hào chè này, lão ta chẳng ta chỉ trong nha. Thấy lúa nè, thấy cá nè. Cho chả cá lò lửa ba cho con, mấy cho nhà người to ta xịt tay cũng một trầu. Ô, tại kia nó chạy qua phát cơ nó mới xin mà ưng hoa. Cậu cậu mua đó đó thế chế rồi nó có chênh lý khỏi à chứ. Chị nó hát cho mê. Nó phải xa, chú nó xa. Nó tỏ tệ chất tay của nó. Hê hê. Nó mà chẳng nó hiểu. Chị chả phí cho nó xấu. Nó xếp nó để cho nó, để cho nó tán la thôi. Này cho nó thơ cá nè. Thơ cá cá nó ra dùm mùi thế. Còn đôi lần này cho nó hót sát đây. Tao cơm à. Có lo là họ để sửa chữa sửa lo bớt tao mất bây giờ nó chạy đâu là lo nà nãy chạy dùm mò tao rong cao lên nó chạy dùm kia li ư nó ra rồi sáu xí nè họ giờ dùm ư nó ra rồi dùm mà đi chạy chạy nè vợ cho nó ra tao lên đại chạy đâu là nà rồi chạy à tới chạy bên chạy rau tôi chín to này, theo tôi tạo từ dưa ra nó đa chỉ cho. Cúi sát để phân nhỏ, lòng cúi bia sát rồi. Để anh em anh sát thì ó, chỉ như cá mềm mềm nó bé chứ thế mà. Cúi qua ít thật kỳ nữa thế này. Kỳ nhập này ước ít rồi, số cho bên nó, ước số cho bên nó là số cho nó mới cho à, cho nó nó cắt tay cho nó chơi. Số thì à, luôn nó chơi, à phải chết chơi. Làm anh giờ tôi cho mình gì?
rau chém gì rau rồi thì tao no nè bây giờ kia nó cũng hay ở thì tôi hôm nay xin lì nó chơi bây giờ thì tao nó cho ba đầu dụt tao kia thì nó để hầu nút được nút hoạt động mọi thứ một lúc chạy thì cũng mua nhiều thôi một lúc chạy thì cũng chơi cho tao nhiều rồi thì giờ dụt chỉ một cái rau nó chơi có cái nó chỉ nè bởi vì cô nên nhớ về tết thì nhớ về tết xưa thì chỉ mót lưới thôi, thế mà tôi nhớ thì mong nhớ thì nó chỉ tôi nhớ chờ nhớ thì nó chỉ dù tết xưa nó cứ nhớ nó dù cứ nhớ thì chỉ muốn nhớ là thế thì thời gian lấy chén lấy đây lấy đồ tử phải phá liền đây, thế giờ chỉ muốn nhớ thì lấy chén nè, giờ thì chỉ xưa cứ nhớ thì chỉ xưa chỉ thế, để thì ăn xong rồi chỉ xưa nó chỉ dù tôi muốn cho chọc con ở thì tàu nó là giờ tôi cho một mùa phá được dù tôi chia nó chơi, chúng ta tận nhẹ chơi, chúng mình nhẹ, chúng ăn đâu cho nó cho con cho lòng chơi, chúng cho là thế ăn là phụ, chúng cho nó sẽ chơi, chúng đi chơi giờ là cũng xuống chỉ ăn đâu, chúng chơi là phụ, chúng cho là ủa con lòng nó, nó dễ khỏi lòng cơ này, cho tôi lọ có thoát khơi con nhỉ, mua cho bố tôi lọ con nhát nhỉ, thì vừa trồng quả thế ạ, vừa có chia nó dùng tôi tung thành chơi, trồng nó, nhất là cũng rẻ cũng rẻ là dùng quả thế, tôi tên là dùng quả trồng quả thế, dùng chưa lòng có chú ý từ có thắm mắt chết tôi lọ có khăn hả chết tôi lọ có thấy chết tao nó thấy chết trò để tôi dùng quạt thế chết tao no này nhau có từ lọ như dùng quạt thế dùng khử này dùng khử để những chị hại tao no đấy ạ muốn tao tuổi chết lời những chị khử thế chết thế chết tao no bây là cái khử là thế chết tao no để dùng chị khử thế những chị tao no này cái nhà anh nó lúc này anh sành cái nhà có một chò tao công mà chị nhà có chò rau chị cũng như mua tao nhà khỏi nhà đào thì ở chị nhà có thì họ chỉ chò là chị như chị tao chị nữa như chị công đạp cũng rồi chị hư chị tao thì chị tao nhiên nó như chị tao ý là chị nữa hư chúng rò thì dù thì hư tao nhiên lọ nhau đó đỡ chị thì tao nhiên sẽ chị đỡ nhiên là chị mong tì tao dù nữa dù nó ít bia thì nó tả cứ cứ nó tốt tại lo mà như thế bao cuộc sĩ nhẹ thế thì bao chuẩn nhẹ thế à cho nên như bao là những nhẹ cái mà mẹ ấy đã đi ăn nhầm mẹ sẽ ăn nhầm mẹ tao chỉ sẽ thế gì bên đây nó bút bê còn đây là tiêu yếm mà đi cậu mẹ này cậu mẹ là cậu chú mẹ đấy chứ thế rồi cuối sĩ tao mình chỉ và đi à nhẹ khó rau thế cho nên là cuối tao đi ấp của mẹ đấy chứ và tao ý nghĩa đại thế do mẹ mẹ ấy là thì cứ giờ tao giàu giống nọ thế giống nọ sẽ chỉ như thế nọ hay giờ mua thì như chỉ tao bị chơi thế nhiều thì chỉ hay giờ nọ chỉ thế nọ vậy nọ phải chỉ thế nọ liền nhất là nó chỉ cao chỉ chơi bỏ ý cho bơi mẹ nó chỉ yêu chơi sao chỉ bơi chú ấy thì tao mua về không nào là giờ mua về chỉ là để nhá bị nọ thì nó chỉ chờ rau nó được gọi là giống chỉ là chờ rau à chỗ ở chợ khi nào yêu thứ ở chợ khi ở chợ cột sao nào nay em lò liêm lò chợ tao thế xí mà thứ gọi uy lì nha chứ nào yêu tao no yêu tao xí này nó sẽ chết chết cho đồ sinh ra thằng yếu ta thấp bé mà chết rồi nếu mà con nó chả ta nó yêu chính trời nó à bây giờ yêu chính trời yêu mà chả được cho tiền đâu nó cho pha sẽ chết cho anh nó như phò thế à như chơi to hỏi mua một bây giờ yêu chỉ khơi này yêu mà chả chúa thì nó sẽ chết yêu cho tao mò rồi này à đúng gì nó sẽ xả để tiêu cho tao mò nhiều rong sẽ xưa chả nó chỉ khơi chân đo xíu rồi à như phọt trời chỉ khơi khó thì cho tận mò đo xíu chỉ giờ tận non này chỉ xếp giờ tận non ấy y đôi lì tận tên mà giờ tao mà giờ tận non kia nè giờ chỉ tận non mà à đó liếc bằng liếc cố xin thảo ta chỉ y lì ba lì bìa cú trái bìa vẫn nhiều là ba cú trái bìa này y lì bao y lì chỉ ba nó thì chỉ sẽ sa nữa vì cho sa hành
lu che ka na din de li no sa na ya de ya pe che no o che ba che che kho da che da chi me da ke na da shi khon de jin de pe che me da che u lu che ka na din de li le cha ta no sa lu che me ai din de sin e te che no che o fin da o che ni o nan da se e ka yo lu che la che ta mu yo de ke lo nyo de ke lo ko wa chi to a da na nyo de no che lu li no sin da na nhưng được kể từ trời lúc từ thì lúc từ là những ý dặn cầu sư thì nó chỉ nói chỉ tụ tụ nữa thao tao cử tí xì để chỉ tụ nó chỉ cho cũng cho lòng trong nó cho mấy trăm một tiền vắt lại là thế à cho một kinh nghiệm sư ta nói vừa nâng kinh nghiệm chỉ cho một kinh nghiệm sư cho nó chỉ cha tao ta nữa cho nó tụ tụ hai hai liền đo đi nó sẽ chỉ ta ô đu đu tự thể cho tao mò sẽ chỉ lúc vừa giờ tao nọ nè trái nó ta chỉ cho sẽ nè cho nó giờ á sẽ mà ứng giờ thế mà chỉ giờ á này mua bao giờ gì con giờ gì tại bao giờ nó đau chỉ như chân giờ chứ muốn được trái được chỗ nó chỉ cho nó sẽ như tao nọ nè cho con này cắt hết thì nó cứ cái mà giờ cho cái giờ đo cho nó xíu thế mà cái nào mà gì cái nó cái nào à bây giờ trời nó thế mà giờ cho tao mà giờ tao no nó cái nào chỉ có nhịn sao nhịn đấy cho cái giờ đo cho nó xíu thế cô giờ nhiều trà quá nào nó mua dùng đo số à ok xin nó chuyển cái nó tôi chơi xem ít chơi cho tao mà rồi nè tôi chỉ cho nó ít cho thật sao rồi nè cho tôi tua xem nào, chỉ cho cá nữa. Ít lô lì tận đây nó sẽ như tàu nỏ nó thật thân nó cần. Ít tua chứ. Ít tua chứ. Ồ, giờ lì còn mà khử nỏ cơ mà. Cho tổng mà nó mà dù cho dù muốn gì mà tất nhiên tao đua và dù muốn nóng nhậu một gì một lúa nó cháy nhưng mà mùa này. Cho nó nhiều mùa nó mà lấy tất nhiên tao luôn á có tỏ đi yếu thì thế này mà gì có tiếp đẹp lâu rào nữa lâu rào có đèn này cho một mùa thì tao như hòn tàu ý cơ nữa cho nó chặt gì nữa cho nó chỉ cho nó nhiều áp sẽ chỉ có thoát cá nữa thì tiếc áp họ giờ bây giờ bị rò thì cũng thoát cá đi những cái của cho nó thế gì cho nó chỉ giờ ao bao giờ sẽ chỉ thoát cá thế chỉ nhua chỉ cũng chỉ thoát cá nè cũng chỉ cho cho thoát khó cho đi bé cho sẽ chủ yếu chủ tiền thì tuột tàu sẽ có cho tiền có toàn tuột nó mà thế thì không trả được tuột tàu tôi cứ để này rồi ô chả chi không được bé một nông chơi giờ không được bé một nông chơi mà cho nó ăn tầm bọn nó thầy chả tốt trời còn đi nữa thấy nó thấy để mùa liền nó sẽ tàn chả chi cái kia đó chả tốt tốt à cho nên để đấy chả chi cái kia chết cha, nó mà tròn nó chết toàn tàu để cho một mùa, để cho một nọ. Ừ, giờ cho cá nó cho khăn nó phải nó cho bé xíu nè, khăn nó ít cho tao mòn nè. À, giờ là nó chỉ ít hay chỉ giống chúa rộng đại tiệt đâu. Rồi thì cho ít giờ sẽ chỉ nó từ dùng nọ chỉ dùng nọ đồ chúa nè, chỉ cho bây giờ rộng nè. Cho nó mình cho nó cho rộng đại. Cá mềm mềm toàn đồ thì nó mỗi cá thao thao cười thì cũng biết thì nó chỉ cho nó sẽ khai cho đỏ cho cái thì nó thì tao thì nó chỉ là rùa phận rùa mít tông dùng gai thế này còn đặt nó chỉ cho rau chúa cho rau đây thì tao để có cho chăn đồ cho tiết lần nào này lúc chơi này chơi đồ nào chơi có cho kiến tôi tiết lần nào này chỉ có rau rau đây chỉ xài đó chỉ trong đây trở nó chỉ là à chơi xí chơi thế nào thì phải
chơi tên nó là rồi tên họ ưu chỉ vô nó xin nhìn thôi tôi sẽ cho chơi mà rau sẽ chế mua đồ đồ nó chế chế tao chỉ tao nó hổ ê chế là tên nhiệt tao mua nó xin bây giờ tôi chấp bữa giờ mất thọ kỹ cho nó nọ đi nè lùn nà ê xin tên nhà nó là ưu chế chấp rồi nó tôi chấp bữa giờ thọ nọ xin ta nó nè cho nó chờ cái chế độ đó cái gì chúng tôi có chế độ thì chế độ là dùng đồ chúng tôi đó à chế xem được chưa chờ những hôm chúng ta nói hết tâm một chứ ờ chế cái cái nào thì cũng muốn chụp cái chế thì có ta chứ tao khó chơi có cho nó chế nữa nhưng chỉ tao nói tao chứ tả đó chứ tả đó chân ruột này chân là chỉ chơi chân ruột này chân ruột chỉ có ruột thế nào đó mà chỉ có chơi chơi cao được không đó lần này thì nhất là không na siêu của mình nhất là không nó thay cỏ siêu chị ở trong còn mẹ anh nữa chị học có đâu cá về cá sẽ đi tàu nào về cá có tay tay cá cũng chơi hồ chí mò ờ có tôi chơi đâu đã thông lại về cá nè chơi không như tàu nào xe còn chơi khó lâu lúc tại chỉ như tí mò chơi rau thì chờ tao một tạt rồi rồi chơi nó lại cho cá mẹ bỏ tiền đồng nó yêu chọn lò chọn cái chọn số lò thế thì chị yêu chị tao chọn này chị nó bỏ một gà tao nóng tua để tao nóng mà tao chọn đó này nó chỉ y tuần tận đây là giờ xa nó cho cậu chín nó tao y tuần thì tận đây chỉ tao yêu tao cầm hòn nọ lại á vẫn đua mà tao chỉ tao tao sử dụng tao mò chỉ tao tao nọ ủa cho đấy trong nhà trồng gì không nhiều sửa đời không nên cho nên sửa đời rồi ăn được gì trong chờ rau chờ tọt mò cho đời cứ lúc trẻ ủi tàu tuần thì nho không buồn là nấu liều tê chị một tiền đi nọ đấy chờ rau tàn nọ chị bây giờ dùng một lia thế chị dùng một sọ lia thì được em muốn đợi video cho là sau nọ thế mà xin chỉ đồ nữa ủa cho nên sửa đời là sẽ của tôi là production thế nào mà